Alhamdulillah atas sadhâjâna pètodhu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Al-Qur'an bân melalui hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân melalui pètodhu ka'dinto lèbât dâ' ka orèng sè ètodhuin sareng Allah, èngghi ka'dinto para orèng-orèng saleh sè awarisin dâri Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È dâlem keterangan samangkèn ka'dinto, beliau Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ajhellassaghi dâ' ka abdhina sareng ajunan bahwa orèng ghellâ' ka'dinto manabi nyarè solusi, jhâ' nyarè solusi neng dhunnya, tapè nyarè solusi dâ' ka sè adhâddhiyâghi dhunnya. Jhâ' buru dâri dhunnya dâ' ka dhunnya, tapè nyarè buru dâri dhunnya dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' nyarè karopekan, buru dâri karopekan, ternyata buru ka karopekan sè laèn. Jhâ' sampè' orèng ghellâ' ka'dinto buru dâri kasompekan, entar ka kasompekan sè laèn. Tapè mon tarè', mon terro sampèyan buru dâri kasompekan, buru dâ' ka sè kajembhârân, bân sobung sè majembhâr kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tarhal min kaun ila kaun. Jhâ' berangkat sampèyan dâri alam dâ' ka alam. Artèna, sampèyan manabi buru dâri sèttong tempat, jhâ' entar ka sèttong tempat sè laèn. Padâ dhunnyana, padâ tempat maksiat. Sompek è pondhuk nèka termasuk ta' bhâghus. Tapè nyarè pelampiasan neggu' HP nèka ta' bhâghus kèya. Syahwat. Terus nyarè pelampiasan laèn. Napa? Car-pacaran, mon-temmonan. Naudzubillah min dzalik, nèka termasuk ta' bhâghus. Nèka artèna jhâ' mon nyarè masalah jhâ' dâri maksiat dâ' ka maksiat, dâri petteng dâ' ka petteng, tapè nyarè dâ' ka jhâlân sè èkaridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Karena dhâbuna beliau ghellâ' ka'dinto, "Fatakuna kahimari riha." Sabbhân orèng manabi aghiling ka'dinto, aghiling bânnè ngangghuy mesin. Samangkèn manabi ghilingan ngangghuy mesin. Tapè manabi lambâ', bâto rajâ, napa nyamana, padâ bi' cekko-cekko kaso rajâ, kè. Pas terus, napa nyamana, bâdâ bâto jhughân è tengnga'na, èpalènglèng. Bâto nèka èpalènglèng. Èpalènglèng kalabân napa? Bâdâ sè jhughân manossa lènglèng. Dhâddhi neggu' bâto nèka sabâ', dhâddhi nèka ghilingan, terus è kanto nèka bâdâ kaju, kaju nèka è kanto bâdâ bâto kèya, dhâddhi sakèrana kapal èlènglèng nèka anu, padâ bi' napa? Cekko-cekko kaso lho. Manapa nyamana? Hah? Malembu', malembu'. Dhâddhi, kaju nèka palanjhâng, dhâddhi dâri kanto, kanto. Lah, terus è kanto teggu'. Mon manossa sè ajhâlân ghilâ manossa pon. Otabâ himar, teng-teng himar. Himar dhâddhi ètalè'è ka kaju nèka, himar ajhâlân. Dhâddhi ajhâlân ghilâ moter nèka, ajhâlân. Tetep moter ajhâlân neng kandhâng. Terus ajhâlân, cepet lagi ajhâlân neng nèka, ta' war-kalowar ka. Manossa sè dâri maksiat entar ka maksiat, dâri kasompekan dâ' ka kasompekan, dâri ropek ka ropek, nyarè solusi. Ternyata entar ka jurang sè laèn, maka padâ bi' himar, padâ bi' himari riha, roha. Napa himari roha? Himar paghilingan. Ajhâlân ghilâ moter. Sanèka jhughân manossa. Manossa manabi aghâdhuwân kasompekan sareng beliau, jhâ' nyarè pelampiasan ka dhunnya. Anapa? Karena bâdâ orèng samangkèn sompek. Arapa ma' sompek? Polana putus sareng pacar. Arapa ma' sompek? Èdhâng-ghâdhâng bi' orèng. Polana nyèwa ta' èbâjâr. Temmo bunuh diri. Temmo narkoba. Berarti orèng nèka dâri sompek buru ka, dâri sempit buru ka sempit polè. Padâ bi' himar, padâ bi' hayawan sè alènglèng. Otabâ padâ bi' napa samangkèn? Jhâ' samangkèn. Padâ bi' talèn mesin. Talèna mesin napa nyamana? Mesin paghilingan, misalnya. Toka cepet, lèng-lèng, srot, jhâlân. Temmo ghilâ jhâlân, kok. Ta' man-kemman, ghilâ jhâlân, nya' kasebut. Ta' buru kemman-kemman. Teka cepet, teka laon, teka dârma, tetep nya' kasebut. Ajhâlân. Dhâddhi, mon orèng ghellâ' ka'dinto nyarè jhâlân kalowar, Nyarè kasaèan, tapè kasaèan è dhunnya, nyarè pelampiasan è dhunnya. Berarti orèng ghellâ' ka'dinto bâdâ dâri jhulâng alonca' ka jhulâng, dâri sompek ka sompek. Tapè dâ' remma dhâbuna beliau, dhâbuna beliau ka'dinto, "Walakin irhal." Irhal minal akwan ilal mukawwin. Dhâddhi, mon andi' kasompegan, buru dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andi' kasompegan, buru dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyarè jhâlân sè sesuai èkaridhâi bân sè ampon èlampanè sareng Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mangkana manossa ghellâ' ka'dinto, contona bâdâ orèng, napa nyamana, syahwat, andi' syahwat. Bânnè patè'è syahwat. Karena sebagian orèng manabi rèng lambâ' ka'dinto ketika syahwat tèngghi, pas terros èbâdâ remma, èkettok, ketosok kamalowanna. Tapè sareng Islam èngaraghi jhâlân èngghi ka'dinto sè jhâlân sesuai ridhona Allah, soro akabin. Dhâddhi Islam ka'dinto aberri' manossa ghellâ' ka'dinto èparèngè karopekan, èparèngè sèfat, tapè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' jhâlân sèfat ghellâ' ka'dinto sopajâ teppa'. Sopajâ teppa'. Contona, manossa ghellâ' ka'dinto peggel. Tapè dâ' remma sakèrana peggel ka'dinto bânnè pas peggel, tapè jhâlânnaghi peggel ghellâ' ka'dinto sè ènyarèaghi ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contona padâ samangkèn orèng peggel. Peggel dâ' ka apa? Peggel dâ' ka pamarènta. Polana korupsi, dolim, ompama nèka, ompama. Bâdâ pamarènta dolim, korupsi, kabbhi bâdâ. Peggel karep dhibi', ponta malolo. Ketemmo bi' orèng neng pangajiân, sebelum pangajiân, sebelum tahlil èmolaè, abhânta. Kabâlâ tahlil, peggel karep dhibi'. Iyâ orèng. Marè pangajiân, abhânta polè. Yâ, peggel polè. Sampèyan tekka abhânta 1000 kalè saarè. Èkèdingngaghi napa enten bi' pamarènta nèka? Ta' èkèdingngaghi. Bisa ngobâ orèng korupsi pas temmo ta' korupsi gara-gara abhânta sampèyan nèka? Bârâmma carana sampèyan? Mon bâdâ orèng nga' nèka, laporraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan adu'a neng tengnga malem. Ngobâ nèka. Mangkana, napa nyamana? Termasuk Syekhuna Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Èparèksanè kalabân sebagian orèng. Syekhuna, Syekhu Masyayikhina beliau ka'dinto. Ghuruna ghuruna abdhina. Termasuk ghuruna Habib Umar, ghuruna Sayyidi wa Syekhina Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur, termasuk ghuruna Syekh Muhammad bin Ali Al-Maliki, termasuk ghuruna Syekh Muhammad bin Ismail bin Zain. Artinya ghuru-ghuru beliau ka'dinto. Habib Abdul Qadir ka'dinto èparèksanè, "Ya Habib, dhunnya ka'dinto ma' jân rosak ka'dinto, Habib. Padahal la bâdâ pangajiân, la bâdâ nèka, bâdâ nèka." Napa jawaban beliau? "Liqillatil bakka'in fil lail, al-qari'ina baballah." Karena sokonèn orèng sè nangès neng tengnga malem, sè terro mokka' labângnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ masalah, abhânta. Marè nèka, jân masalah polè. Sè nèka, sè jân nèka, sè penjara, sè, oh, kabbhi, pon. Bâdâ masalah, tambah masalah. Tapè bâdâ masalah, paburu dâ' ka Allah. Oke, dâ' macam paburu dâ' ka Allah, mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangès neng tengnga malem, samalem, 2 malem, 3 malem, sampè' sabulân, 2 bulân, 3 bulân, sampè' maka Allah ta' kèra nya-nya'aghi orèng nya nèka. Ta' nya-nya'aghi orèng sè ka'dinto. Maka suatu saat orèng ghellâ' ka'dinto bhâkal dhâddhi sabâb èlangnga kadholiman, èlangnga kajhubâ'ân neng dhunnya ghellâ'. Anapa? Barokana tangèsanna orèng. Mangkana, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang masalah nangès, "Qutratani laisa ahab ilallahi ta'ala minhuma." Adâ' dua tetesan, tetesan ghellâ' ka'dinto adâ' parkara sè lebbi èkasennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada dua tetesan ka'dinto. Pertama napa? Ad-dam fi sabilillah. Tetesanna dârâ sè untuk è dâlem aperrang untuk menegakkan agamana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua èngghi ka'dinto tètèsanna al-buka, qatratul buka. Li khasyatillah. Nangès karana tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka solusi. Nèka solusi sè èdhâbuwâghi sareng beliau, "Irhal minal kaun ilal mukawwin." Kalowar ajunan dâri dhunnya, nyèngghâ sampèyan dâri dhunnya, tapè jhâ' kapadâ dhunnyana, tapè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru sampèyan kalowar. La ilaha illallah. Malar moghâ bâ'ân ghellâ' ka'dinto èparèng kajembhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, carana solusina ka'dinto ing dâlem menyelesaikan masalah, paburu dâ' ka Allah bân nyarè solusi sesuai sè ampon èlampanè kalabân Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru ètemmo ghellâ' solusi ghellâ'. Baru ètemmo ghellâ' solusi ka'dinto. Paburu dâ' ka Allah, adu'a dâ' ka Allah, ngemmès dâ' ka Allah, pas nyarè carana Rasulullah dâ' remma menyelesaikan permasalahan ka'dinto, marè masalah. Anapa? Karena Rasulullah ta' èutus sareng Allah kecuali untuk menyelesaikan permasalahan neng dhunnya. Islam peraturan bânnè untuk masompek orèng, tapè sopajâ manossa ghellâ' ka'dinto, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Dhâddhi syariat ka'dinto bânnè untuk mamalarat orèng, tapè untuk maghâmpang orèng. Contona bâdâ kisos. Samangkèn orèng manabi matè'èn, èpatè'èn kèya. Nèka kisos bânnè pas untuk zalim ka manossa. Tapè dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala neng ayat ampon èsampayaghi, "Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Mon sampèyan lakaran andi' akal, maka sampèyan nèka bhâkal tarèma dâ' ka kisos nèka. Anapa? Polana mon bâdâ orèng matè'èn pas èpatè'èn, maka orèng ghellâ' tako' untuk matè'èn orèng. Kalabân bâdâna ka'dinto, maka hayat, maka orèng ghellâ' ka'dinto ta' ghâmpang èpatè'è, ta' ghâmpang èpatè'è. Paham napa bhunten? Dhâddhi bâdâna kisos, "Walakum fil qisas hayatun ya ulil albab." Nèka pas bâdâ sabâgiyân orèng ngoca' ta' cocok ing dâlem zaman samangkèn. Èrèken Pangèran ta' onèng jhâ' zaman samangkèn nèka. Artèna Pangèran nèka aghâbây peraturan cocok zaman sebbhâ. Zaman samangkèn ta' cocok, sè ka'dinto. Berarti ajunan lebih ngaonèngè daripada Pangèran aghâbây. Pangèran aghâbây nga' ka'dinto, karena onèng Pangèran. Solusina napa? Pabâli dâ' ka Allah, lèbât jhâlân sè bân jhulikan ajhâlânè kalabân jhâlân sè "Walakum fil qisasi ya ulil albab." Jhâlânè ponapa sè èjhâlânè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi bâdâna contona bâdâna kisos. Bâdâna contona kisos ka'dinto sopajâ napa? "Walakum fil qisasi hayat." Sopajâ odi' nèka langgeng, ta' ghâmpang orèng èpatè'èn. Karena mon bâdâ orèng èpatè'èn, maka samangkèn wajib jhughân orèng sè matè'èn èpatè'èn. Baru orèng nèka tako' samangkèn matè. Mon bâdâ orèng ngèco', tanangnga èkettok, tako' orèng sè ngèco'a. Anapa? Polana èkatèla' sareng orèng, jhâ' tanangnga ampon ngèco'. Dhâddhi nèka solusi, dhâddhi syariat ka'dinto èpabâdâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè mamalarat orèng, tapè untuk maghâmpang orèng. Syariat nèka èpabâdâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi mon nyarè solusi, pertama, pabâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, artèna adu'a, awirid, tadarru', nangès, tawadhu' dâ' ka Allah. Sè nomer dua èngghi ka'dinto, nyarè jhâlân sesuai sè ampon èjhâlânè kalabân Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi wasallam, ètemmo solusi ghellâ'. Tapè manabi ghi' nyarè solusi kalabân pèkkèran manossa, ghi' nyarè solusi kalabân napa nyamana, kalabân carana pèkkèranna dhibi', napa polè pas kalabân hawa bân nafsu, maka kalowar dâri masalah, timbul masalah polè. Kalowar masalah, timbul masalah polè. Dâri masalah, timbul masalah polè. Anapa? Polana orèng ghellâ' ka'dinto alèng-olèng neng dhunnya. Sedangkan dhunnya, napa nyamana, nèka lakaran tempeddhâ kasompekan, tempeddhâ karopekan, tempeddhâ, mangkana neng napa nyamana, neng hikmah sè ampon kaadâ' ka'dinto, bahwa ajunan jhâ' kasambu' salaghi ajunan neng dhunnya, mestè bâdâ kotoran-kotoran salama ajunan bâdâ neng dhunnya. Walaupun sampèyan mandi, walaupun sampèyan mandi ghellâ' sampè' sajjhâm, tapè lagghu' tettep kotor polè. Ta' mungkin mon sampèyan ghellâ' mandi sajjhâm, pas lagghu' ta' kotor. Tinggal cokop seminggu sekalian mandi, yang penting sekali mandi, mandi sajjhâm, beri Betclean, beri sabun, kabbhi. Terus marè nèka seminggu, ta' osa mandi. Kira-kira kotor napa bhunten? Dhunnya, tettep neng dhunnya, ya nèka pon. Sampèyan dâ' remma polè, jhâ' neng dhunnya sampèyan. Dhâddhi, mon sampèyan nèka ghi' mèkkèr ka dhunnya, nyarè solusi dâ' ka solusi dhunnya, makè ghi'. Tapè manabi nyarè carana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyarè metodena Rasulullah ing dalam memecahkan masalah, dâ' remma metodena Rasulullah, sabbhâr. Kemudian amusyawarah. Kemudian sabbhâr, amusyawarah, adu'a dâ' ka Allah, maka orèng ghellâ' ka'dinto, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا." Maka orèng ghellâ' ka'dinto bhâkal èpadhâddhiyâ pemimpin, bhâkal èpadhâddhiyâ sè sukses ketika orèng ghellâ' ka'dinto ngangghuy carana Nabi Muhammad. Dâ' remma carana Nabi Muhammad, لما صبروا. Ketika mereka sabbhâr ngadhebbhi masalah, ngangghuy metodena Rasulullah, bân pabânnya' abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èmaksod è ka'dinto, "ولكن ارحل من الأكوان إلى المكون." Bâdâ santrè samangkèn ngapallaghi, ta' so'-maso'. Totop tèdung, Mas. Ra-kèra sampèyan jâgâ tèdung pas afal sanèka. Terros marè nèka abhânta, marè tèdung, abhânta, lè-mellè, can dhibi' maèlang ka sompeggân. Marè sanèka, sompek, sompek, marè ta' abhâlâjhâr ta' maso', ètotop kètabbhâ, entar ka koperasi, ngakan, kabbhi bâdâ, nyarè kanca sè sakèrana mabhunga. Wa subhanallah, bi' kancana èajhâk kalowar, marè èajhâk kalowar, temmo napa? Nemmo maso' ka internet, pas bângal mellè HP, jân napa? Jân masompek ka rèng towana, ta' kèrèm bi' rèng towana ngèco', marè ta' bi' rèng towana ngèco'a, pas kapala ta' apa, kapala ta' temmo sè kèco'a, ètemmo sareng pengurus, akhèr molè, todus. Polana ètemmo sareng pengurus. Anapa sebbhâbbhâ polana nyarè kasompekan? Acabbhur dâ' ka kasompekan. Dâri maksiat buru ka, dâri dhunnya buru ka dhunnya. Tapè coba orèng ghellâ' ketika abhâlâjhâr ta' maso', coba ketika atèna kecewa, pabâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nomer sèttong, nomer duwâ', nyarè jhâlân. Napa jhâlânna? Atorraghi amosawarah dâ' ka ustadda, dâ' remma abdhina, amosawarah dâ' ka kèyaè, amosawarah dâ' ka lora, amosawarah dâ' ka pengurus. Nèka jhâlânna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ketika Rasulullah ghellâ', napa nyamana, amèmpè, amèmpè jhâ' neng perang Uhud, dan beliau nafsèrèn bahwa bhâkal bâdâ keluargana sè atinggal omor, bhâkal bâdâ sahabatta sè atinggal omor. Rasulullah bânnè pas ngala' karep dhibi', tapè amosawarah kalabân sahabat untuk melaksanaaghi perang Uhud. Dâ' remma, èterrossaghina èlabâna neng lowar, orèng musyrik ra apa èdhântos neng dâlem. Pada intinya Rasulullah ghi' amosawarah. È bâkto ka'dinto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terro ngambâ'â neng dâlem. Artèna orèng musyrik torot malè maso' dâ' ka Madinah. Èambâ'â neng dâlem, malè aperrang neng dâlem. Tapè orèng-orèng muslim, sahabat, "Bhunten, ambâ' neng lowar, ya Rasulullah. Jhâ' sampè' maso' ka Madinah." Karena sahabat bânnya' mèlè saka'dinto, akhirnya Rasulullah maso' ka dâlem ngangghuy baju perang. Temmo sahabat kasta. Na' èrèng orèng, rèjhâ' la Rasulullah terro neng dâlem pas ghi' entar kalowar. Sapa, bân? Hu, iyâ ta, yâ arapa kok ma' ghi' cè' ngotot ka Rasulullah ghi' buru. Akhirnya Rasulullah nèka èdhântos kapala kalowar, "Ya Rasulullah, abdhina saporana, saporana." Apa? Ajunan kasokan ghi' buru nantos è dâlem. Tapè abâ' nyarè nantos è lowar, ngèrèng ampon, ngèrèng kasokanna. Mon ajunan kasokan è dâlem, ngèrèng neng dâlem. Ta' pantes orèng nabi, manabi la ngangghuy baju per-perangan, èbukka'a polè. Bismillah, mon la hasèl rapet kalowar, kalowar. Nèka metodena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè ketika terjadi neng perang Uhud, ponapa sè terjadi dâ' ka orèng Islam, pas bânnè nyala'aghi sahabat. Jhâ' bâ'en, jhâ'. Sèngko' soro ngambâ' è dâlem ghi' an. Enten sahabat Rasulullah ta' adhâbu saka'dinto. Kapala hasil rapat bersama, jhâ' nyala'aghi sè laèn. Paka' sala, sala kabbhi, paka' bhendher, bhendher kabbhi. Paka' sukses tangghung kabbhi, jhâ' oh, tang anu rèya. Tang pendapat ko. Arè tang usaha, arè. Iyâ, bân sapendapat. Sajhâbâna sapa? Bânnya' ka'dinto carana Rasulullah, arong-polong kalabân para sahabat. Ketika sahabat nèka bânnya' sè matè, sekitar 70 sahabat sè adhighâl omor, otabâ sekitar saka'dinto sè adhighâl omor neng perang Uhud, Rasulullah ta' nyala'aghi, bhunten. Ketika Sayyidina Hamzah tinggal omor, bhunten ta' nyala'aghi sahabat, "Jhâ' bâ'ân kèng ta' toro' ka engko'. Coba toro' ka engko', ta' rèng ta' kèra nya'rè terjadi." Bhunten. Karena sesuai hasil rapat, ajhâlânin abhâreng, maka napa nyamana, è ka'dinto bâdâ hikmah sè è ka'dimma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètampa'aghi dâ' ka Rasulullah bân sebagian orang Islam. Nèka sè ponapa carana Rasulullah untuk menghadapi masalah, menghadapi musibah. Paham, ènggi? Kemudian, manabi bâdâ musibah, sebagian carana ulama menghadapi musibah, selain, napa nyamana, selain mènta sapora dâ' ka Allah, atoro' ka Nabi Muhammad, ètambâi nyala'aghi abâ' dhibi'. Dhâddhi, mon bâdâ musibah, nyarè kasala'an abâ' dhibi'. Ompamana bâdâ corona, ajhi corona kèng polana tang sala. Ajhi kèng polana tang dhusa. Bâdâ sè bângkèn kennèng corona, nyala'aghi orèng laèn. Jhâ' arowa bânnya' pezina. Arowa sè nyebâbbhâghi corona. Terus, sampèyan ta' dhâddhi sebâb corona? Sampèyan ahli ibadah, sanèka? Ahli sowarghâ, penolak bala. Dhâddhi, manabi bâdâ musibah, nèka nyala'aghi abâ'. Sanèka bâ'-abâ' sè ngaonèngè para ghuru. Sanèka bâ'-abâ' ngaonèngè para as-salafun as-saleh, para ulama-ulama terdahulu, ketika bâdâ musibah, sè èsala'aghi dâ' ka abâ' dhibi'. Makanya sebagian ulama, Sayyidina Muhammad bin Muqatil otabâ Sayyidina Muqatil, pasèra kalèp abdhina, teppa' neng Arafah. Terros jhâ' neng Arafah ghellâ' ka'dinto temmo terjadi angin rajâ. Ojhân rajâ. Puting beliung. Ater-moter angin neng Arafah. Sampè' kèma-kèmana orèng bânnya' sè rosak. Akhèrra orèng-orèng ghellâ' entar dâ' ka Sayyidina Muhammad bin Muqatil atau Sayyidina Muqatil, kabdhina kalèp pasèra asmana, ka ulama ka'dinto. "Wahai Syekh, adu'a dâ' ka Allah. Ngèrèng adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ kalabân du'ana ajunan nyo'ona barokana. Ngèrèng adu'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ ka'dinto musibah dhuli. Dhuli marè. Dhuli èangka'." Dhâbuna beliau, "Andaikan ko' adâ' neng Arafah, maka ta' kèra bâdâ musibah. Tapè kèng polana engko' ngèbâ dhusa ka Arafah, Arafah rèya bâdâ musibah." Ta' abit dâri ka'dinto, marè. Puting beliung bâlâ neng Arafah nèka marè kabbhi. Bâdâ orèng nèngalè ka Rasulullah sallallahu, nèngalè Rasulullah neng mèmpè, "Kabâlâ ka fulan rèya," Muhammad bin Muqatil atau Muqatil pasèra kalèp, "Kabâlâ ka fulan, Syekh fulan rèya. Barokana nyala'aghi abâ' dhibi'in, gara-gara nyala'aghi dhusana abâ' dhibi'in, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala majembhâr, aberri' solusi, napa? Èbukka' sadhâjâna kabhâghusân-kabhâghusân bân kajhubâ'ân-kajhubâ'ân èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna nyala'aghi abâ', ya. Nèka termasuk carana para ulama, cara-carana para aulia untuk ngangkat solusi nèka nyala'aghi abâ' dhibi'. Karena hal ka'dinto sè palèng èkasennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bâdâ sebagian orèng nèka adu'a, adu'a sampè' 15 taon, ta' andi' mustajab. Akhèrra pas 15 taon adu'a ngoca' neng atèna, "Artè kèng polana tang dhusa ta' 15 taon ta' èjâb-èjâbin bi' Pangèran." Adu'a 15 taon ta' mustajab. Ghi' ta' èpanampa' sareng Allah istijabatud du'a, ghi' ta' èpanampa'. Wa aslina istijabatud du'a anu pon, mestè èparèngè sareng Allah, tapè ghi' ta' èpanampa'. Akhèrra orèng ghellâ' ka'dinto ngoca', "Arè tang engko' kèng polana bânnya' dhusa ka Allah. Sehingga tang du'a ta' mustajab." Napa ternyata? Ternyata orèng ghellâ' ka'dinto ollè sowara dâri langngè', "Saongghuna nyala'aghina bâ'ân sakalèyan rèya, teppa' satèya bâ'ân nyala'aghi abâ' dhibi', lebbi èkasenneng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada du'ana bâ'ân 15 taon." Karena nyala'aghi abâ', bân nèka termasuk solusi sè, mangkana beliau ka'dinto adhâbuwâghi, "Wanzur, wanzur ila qaulihi." Coba bayangkan, dhâbuna Rasulullah, "Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi." Mon orèng ghellâ' ka'dinto nyarè solusi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka فهجرته إلى الله ورسوله. Maka orèng ghellâ' ka'dinto nemmo solusi sè palèng bhâghus, èngghi ka'dinto dâ' ka Allah lèbât Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè mungkin karana orèng ghellâ' ka'dinto dâri dhunnya ka dhunnya, èngghi aolèng kassa' pon. Hijrah, arapa? Kèng polana rèng binè'. Hijrah, kèng polana lako. Maka orèng ghellâ' ka'dinto dâri kasompekan buru ka kasompekan. Tapè mon orèng ghellâ' ka'dinto, tapè bânnè abdhina pas ngoca', bânnè abdhina pas ngoca' kabâlâ andi' kasompekan pas ta' alako, ghi. Pertemuan sè ampon èjellassaghi bâri', minggu bâri' èjellassaghi ampon, napa? Bahwa abâ' ka'dinto alako tetep alako, tapè niyaddhâ pateppa'. Niyat karana Allah Subhanahu wa Ta'ala bân lèbât carana Nabi Muhammad ing dâlem sadhâjâna tèngka. Alako noro' Nabi Muhammad, adhâghâng noro' Nabi Muhammad, adhâ'âr noro' Nabi Muhammad, ngangghuy rasoban tetep atoro' ka Nabi Muhammad. Niyaddhâ karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èkoca'aghi a-Muhammad untuk Allah. A-Muhammad untuk Allah nèka solusi palèng teppa' untuk nyarè'aghi sadhâjâna permasalahan. Malar moghâ bâ'-abâ'ân dhâddhiyâghina orèng sè atoro' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân èparèngè jembhâr neng dhunnya sareng akhèrat kalabân nèngalè salèrana Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad bân nèngalè sadhâjâ tèngkana Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bân malar moghâ sadhâjâna ommat Nabi Muhammad èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èpadhâddhi ommat sè èkanèserrè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا.